sa malu e fantasi tato malu e mai a whaftai le tua whaftai le whamoe moe wa tuina mai tato te whamoe moe a Yesu Keriso ia ia le wasauni ia le ola whaapau mo i lato umai tatunu ia te ia ai whatalo whaatu i le swafa mali malu Yesu Keriso i le nifo i tula measo swafa le tamale alo mali anana ia so mai fo i lo whai malu i ia nisi fo e whawhia ngai pampa tua o pai tato mafuta ne aso mai si fo i pa io a ingana lua whai fo na tato mafuta ne aso ia Pole mi inga e whafo i le tua se wofa i whai asia smai a whatalo whatu tatonga le whafo se ilo asia sina ne aso au le aso na whai e le tua tato te mafuta whatasi ma Ave le inga i le tua, awana upumoni lama, na le se no le tua, i le au ame o matato te whaia. Ia e whaftai le tua, i lona teitai lama mia i tato umalama, ia i tatau lava ia te ia le inga. Nei upo mai le a whionga pa ia le tua e a matai nai tato tapo inga nei aso. Aua e te whewhe, o aua le mua ma le muli. O le ola nei lava sa awoti o te ola I whawawau lava. Na fo ina mai e ova, ua ave ese ina e ova, I a whamanuina le swafa o ova. Le o tie o whea o iailu tumi, le tunga maue o whea o iailu manumalo. Ai whaaftai le atua, o le na te fo ina mai le manumalo ia te tato, Tamu la tato ali o Yesu Keriso. Ala watu malwhaaloalo tato tulai mai. Le mataina tato sauningo le saunia se talo. Tuatu le tato worship team e pese mais tato pese R&B inga le atua. Le tolu mato tamama mato te whaftai alo fio ne aso. Whaftai tama awawa mato I loa le atua. Yesu Keriso lo maliu maloto I tu o mauti no aile mato fa moe moe ia te oe le ola I whawawau ne tua o uma ne saunia o I lato uma o atali tonu ia te oe e whapena fo I la mona nei tai au le tua e oi lava e misia le mafutanga le tua ma le tamama tina awa mato whawhetai le tua awa o iai oe tamai na e saunia le whaulatanga moe mato e ala lea ia Yesu Keriso e ala na mato te le whanoa noa e meo le lalolangi le tua ai mato te whanoa noa tangata wa iai le whamoe moe ia te oe o le ola e whawawawa o le o mato moni lawa le langi le tua ai whawhetai ta mai mea o e whainei aso le tua a fio mai oe whamanuia ma whapa ia ina nei sauninga le tua whatasi mai lau a fio le tua o mato ta mai atu ia te oe ma si atu le whaftai le tua e te tau ia te oe I e whamanuia mai le tua le ngatai le tama Talo le tua I lo whamawhanwhananga le tua I longa inga nei aso le tua Talo tama I e so swani tama So lo I e sea I loi mata le tua I a whamai se atu lo anganga le tua A wea nei aso ma le aso e te tala I nai lato whanoa noa Whatumu ina le tua I oli mai lawa pio le tua Tula matua whamanuia mai oi nei aso Ai unei mea oma tamai whafo yatu ia te oele mi ima tama Talo foi tama mana tua foi ia talia matama ne te au Ia iailo whamano longa ia te ia le tua Pa iane pa ifo tama Ia matua whamano lo atu ia te ia ne te au Ma so se tasi tama E mana o mia lo pa atu ne te au Ia whamanuia ia te ia ne te au le tua Au ne te au le amato saunia tapua ia te oe Talo le tua fio mai oia nganga paia Whaia lo fina ngalo e leo mātou loto Ia tangia lo mamanu le menei le tua Ia tu mau atu ia te oe la lava mi inga Nei maso umai oe le whamau lava I le swafa si usilio Yesu Keriso Amen e mamen E whamania le tua sa Fantasy, fantasy,
Tātai le tua le aso na whai le tua. Tātou te fia ma ori ai. E oi lawa le amisia le mawhtanga I nei tino e. Ai whaftai ia Iesu. Ua saunia le whaolatanga o tātou uma. O le langi le o se tātou nuno whamau. O le langi o saunia mo tātou uma. Mea lana ia maua pele o nasai. Maua pele whapanpale. Ma ia tātou tauwhi mau pele le tātou whamoe moe. Ua tauna ia Iesu Kiriso. Teilo o se sauninga whapito e whaminato e le ato e no tausanga. Talu le malaupa I o le tua. Lunga I lana fionga ti a kono lana au na foi a whaimawhili a me se fotina I a whapuna. Ia o se awa noa foi whape atu ai. O se taimi foi te tau o na tatala lo le whanau noa. Ai whesuri ai male oli Jesu Kiriso. Eila ne umu e fia whaitau wino se tala te loa masa neto te lo tātou e no whaitau tu ni tai au e whesoso ani e tātou sauninga ma mea umolo tātou tā pena I nei aso mawalele lua Samuelo luna tāu presful mai lua whai upo esful ma lima ia whangata mai whai upo lua esful mai tolu le lau whaitau atu o na alu leo na tano I lona whale Ua taia e Iova le tama sa whanau mai e le ama a Uria ia tawita. O na mai lava leo o ia. Ua tatalo tawita I le atua o na le tama. Ua na bongi tawita. Ua alu foi ua ao lava le po o ta oto I le ele. O na tulaia tu leo toe ina o lona ainga e whātu ia te ia nai le ele. A ua le mawhai o ia. Ma ua le ai mai lātou. Ua o le aso fitu o na ote ai leo le tama. Ua whewhewhe au na o tāwita e tā watu ia te ia. Ua oti I tama. A wawa whapei lātou whauta. Na tātou tautala atu ia te ia ina o ola tama. Ai le I whaafonga mai o ia ia te tātou. E le atilia ea o na ti ngā o ia, pe a tato whai atu ia te ia ua oti le tama. Ua vaai atu tāwita, ua whemusua ia na au auna. O na masalo leo tāwita ua oti le tama. Whesili atu loa tāwita ia na au auna, pa ua oti ea le tama. Ua whamei lātou, ua maliu. Whameilan tala whamei ona tūlai leo tā vita nai le ele. Ua tā ele, mau'u, masui ona ofu. Ona aluatu ai leo o ia le whale o Iova, ma ifo I luma o le tua. I le sawa I lona whale ua whai atu ia te lātou, ona lātou lau mai lea ni mea e ai, ona a ai ai leo o ia. Ua whamaila ana au auna ia te ia. O le ale nei meo e whale. Na e ana bongi matutulu a o soifua le tama. A o le nei ua maliu le tama. O na e tula I lea matau mafa. Tali atu ai leo o ia. Na o ana bongi matangi. Ina ola le tama. A wana o whapea e loa e ai. Pe alofa mai ova ia te au. Ia ola le tama. Aole nei, ua oti o ia. Se ale me o te ana bongi ai. O te mawhaia ea o na toe whaafoisia mai o ia. O te alu atu ia te ia. Aele foi mai o ia te au. Ie whaalongo le tala tāwita. Le isi au ngā o le hatato sona whaanono umi ai. Langa le mawhaia o na toe whaafoisia mai o ia. E le mawhai ona toe whaafoisia mai a whili ma whapuna. A o tātou, e iai le taimi, tātou te toe mafutai,
Tātou te o atu ai baba ai la ua o le langi le o saunia mo tātou. E whapena fo i se langona nei tai au. Tātou o umi saini tātou whanua noa ai le whapele anga. Nanga whamei tuspa i te tātou whanua noa. Al mele tam whai atu nei tai au o le taimi o le atatala i lore whanua noa. Ai whaatum wina le oli man fia ma ia tauna lo whamoe moe a Yesu Keriso ua umana saunia le olai whamavau mo i lato umai taltonu i ate ia. Mela le tamu whai tele o taimi le toi au ngā upuia ia whilim whapuna. Ai au ngā ia tātou leo o totoe. Le whanau o whapuna mwhiri. A whai e toi fia baba ai o tō i ho matua. I o tō whamaoni le tua. Whamaoni le tua malona ngā luema. E leo se tangata. E leo se ekalesia se isi. A o le atua malona fina ngalo. Nanga o le atua e ono le ekalesia. E le maliu fo istangata mo oe. Na maliu Yesu mo oe. Mea na ia whataua ia te oe Yesu Keriso. O i o le ao le ekalesia. O i o fo i o le ali o le toi tū ma le oti. Mea na taso se le toi fefe ai. E le toi fefe tato le oti. Because even now today there are still people who go to church but they're afraid to die. You know why they're afraid to die? Because they still do not believe in Jesus Christ, who is the Lord of the resurrection and death. That's why when he resurrected from the dead, it has secured once and for all that death has no more sting, the grave has no more victory. Why? Because Jesus Christ conquered it once and for all. And anyone who believes in Jesus, you don't worry about death because death has been conquered. And so we embrace death, because we know that it's the beginning of a new chapter when we come together and be at home with our Father. But until then, we still need to fight the good fight. Until then, we still need to press on. Ele se mea tātou te nofo whātatani. E ile polo inga silsilio Yesu o tu ina mai e tātou. Tātou olo e whātama. I o atu e whai no uma maso. Ke lei o le ngā wenga le atua. E lei kai o mai o ka ngaka i whautanga. A ka ko wawa ai ko whakasi ka ko roku Samoa. E le kai le ko o kele le mano ka ngaka Samoa o lo whiawai i Washington e mga o mia Yesu. E ala na i whatawa ia te oi. E aso nei whanaua Mulivai whapea foi ai nga ngalua lo tatou mafuta nei taia. Talo le atua i o tō maua le loto tele. I o tō whamarolosi. I o tō tūlahi e whaile ngā luenga le atua. Whamaoni iai. Awa e lei se tau i whaiwhi au. E lei foi se tau i le kāresia. Le whamei tūspa ia o le atua lava e tau i le tangata i tūsa mana na au nama. Ai whai uma mal whātua tua. Awa e au no mal whātua tua. E le mawhai o na fia mai le tua, amen? Au tangata e whātua tua, lua mea mua i e tautonu, o lo soifua le tua, lua o le tua na te tau i le tangata e tusa malona sailinga i ate ia. E la na whamanosi. I oi pe on tau whai atu le whapea e whaleau ngā ina le whanonoanga. Moni whamaoni o se mea ti ngā ma le matui tui o le mawhtanga o motusia i lalo nei tino. Ai i avea i la fionga pa i o le atua. Olo i le upo le ola i toi whamanosi atu i ate oi nei tai au whamanosi tu maupea, fina upea, ngā rue pea e ai le aso e saunia le atua tātou te toi baba ai a whapuna mawhiri. A mo taimi nei ngā rue pea, say amen. Ngā rue pea ma le whamaoni. E le mauna i tuspa ia le whamai whalinga i lua sultasi whai upe whao. E soloi e sea foi e le atua loi mata uma i o lato mata. E le ai foi se toi oti, po se whanoa noa, po se aue. E le ai foi se toi bua ngā, awa ua mamai atu mea mua. O lo tala noa le taimi, e toi a fio mai a Yesu Keriso, e toi ave lona e kalesia. That is what we call our blessed hope. We call it a blessed hope because it hasn't happened yet, but our hope is that it will happen someday. And the blessed hope is this: one day Jesus will return, and when he comes back, you better be sure
that you're going to be on your way back home to be with our Savior forever and ever. That's why I say, young people, don't waste your time in this world. Don't waste your strength. Don't waste your health, but invest in eternity. Because everything in this earth is fleeting, meaning it's temporary. It'll only help you for a few minutes, maybe a few days, maybe a few months, maybe even a year. But after that, it will also move away. Only one thing can fulfill your lives and give you the true satisfaction: Jesus Christ. And when you have Jesus, you have more than enough. Degrees and wana o Yesu. Ele yo foi na tato tanata to ya Yesu. Mauti noa Yesu. Ai o le sefo tato tu pe nei ya fa me tu spe ya se tu lo e ai mo mo. E o mais ka maka ngoi. E uma foi ka ko e o mais ka maka fa nga. Au lo wafu pa u e haru ya ina e ki ngai. Ai lo mai mau. Na o fata o tonga Yesu le singa fa me wa ai ko lo ke le se lengo fa me ko mo fa le fa me lo ko fa mi fa mi si fa le skele inga ko fa ku mo ko le si va inga le wo sa ai fa me ala tu lo ma le o le tu o e nga le vale o le aso nge e o mai lo o la la fa me lo o la fa mai ia nga me o fa le sa ma me le tam fa ia tu ai ia fa ta wa Yesu ma lo na fi nga. Because what's more important is not this world, but the eternity. Because there's two eternities that we will spend, depending on whether you believe in Him or not. Eternity in hell or eternity in heaven. But while you're alive, make that decision today. And so I love what David says here. I can't do nothing to bring my son back. But me, someday, I'm heading towards where he's at. So in the same way, yes, we miss Fapuna, we miss Fi, but we can't bring them back. Like David said, someday we're heading towards that way. So let's rise up. Let us dust off the clothes of mourning. Say amen. And let us put on the clothes of joy. To esele oful fa no no. Ai fa ofu ina tato le ofu le oli le tua. Le fa me tu spaia. Oli le o le tato malosina. Bela na o se ufa malosina mo tato e taita e tato maftana ne aso. Ia fa man wia te le tua e tato maftana. Mai se le fa na o Mulivai mato te alo no fa tele ya o to. Whatever you need, like you said, we're here. We're your outside family. We're praying for you. We're continuing to uplift Mata'aba. Talo le tua ia mau le loto mamalalo neita. Ia usiustai matausi fa leilo na lona soifua malo loina malo lolo o e Mata'aba afai o e makamaka mai ia na e sauro le ia ko inga ko luka ngaka ile tua au temi nei tausi mo mo le soifua malo loina au le ata talo tupe ia fa malo lo le tua ai anga le tua le ngata leo pa io ai ngai tu ngalu o tato mafuta le tai au ia anga le tua ia fa manuia le tua ia o tu umalawa ta pe penanga fo o toi le ia so ia talo ia maua lunga le inga le tua me uma tato te faia le fermentu spaia pe ai pe feinu ia faia mo le inga le tua au le talo na ia fa manuia te le tua isi sa fai malanga mau mai fo i ona le aso mai fa moi moi ia o le tua la valo ia le tali meana ai fa manuia mai le tua tato maftana tato e kale sia foi ia malo la valo sa ia tato ngā lue mai fa maoni say amen. Ya nei tai mi o le tato tula se upu fa malo sina mo tato nei tai au o le usu tato pese fa o mai tato maftanga I ya fa o le ia so tu suila ainga le fa o we foi poka na me ya so say amen. Say amen. Amen. Any song? Yeah, tato pese already good. Tato pesi mai pesi si ia o lima a pe tato fata ia to. Hallelujah.
umane saunia le langi tama mo i lato uma e whatua tua matali tolu ia te oe whaatai le tua o le tatalo tama nei tai au tama au mato whamana tuina le tua le tau sanga talo le rala wina le tua ia le tama ia whiri matina ia whauna le tua le mawhaina whangaloina le maftanga nei tino ai tama o mato whawhetai le tua awa iai le aso tama mato te mafutai mai la ua mo nei taimi le tua o le tatalo le tua ia whatumuina i mato i la oli le tua ia maua i mato le fia ia te oe tama ia solo i sea le tua o mato loi mata ai maise le au monisa o whanoa no anga nei tai au le swapa o Yesu Keriso o mato tuina atu ia te oe tama ia e whamanuia mai le tua ia iai lo file mu le tua leo inai o mato mawhauwhau ai maise o mato loto le tua whamanuia le whanau whamauia le tua ia inga lua lo mato mafuta ne aso malau e kalesia tama ia e whamanuia ia mato le mato mawhtanga ne aso le tua ia whatasi mai oe tamao meolo totoe le tua ne kokalame mato te tuina atu ia te oe ia maua lunga lo vi inga le tua i mea uma mato te whaia tamao le mato talo le tua whawhetai no a whiono pa ia whawhetai no a whio mai whawhetai i lau whatasi mai whawhetai Yesu Keriso ia via oe nei maso uma nei mea uma o mato ole pala awatu i le swafa silisili o Yesu Keriso and everybody say Amen whawhetai tato la mai lalo ia lola nole la tutusa suyo la ina ia tusai mo tokla nei yaso ia ia whamanbia mai le tua tato maftama ono Yesu Amen. O te tulai atu I le awa, o le pingao I le tai au. Tulai atu fo I le, o ia mamano le tua, tato na ona fatasi. Nono tato vi inga sa fafo I le tua. Tulai fo I le mamano, tato wa I le tua I le tai au. O te mua fafo I le tua, tusa o le nei aso tato fatasi ai. Aftai e sunga whawhereina, tusa le upu whamaros, na wafoi a whanaua, whiri na mapuna, na meise foi a inga, tu tele ma tu tauranga. Ia mea iau whamasui oi, a ingo whiri, na meise foi a ingo puna leita au, I mo moni tele atu ai le whawhetai, na sunga whereina, na meise foi tātou mawhtanga le leita au. Ai a mata awai, whale atua le aso, no wa mori mau le aso o tina, ia la whale atua le aso le nei au, o te fia au mai ale, tina le sa anu ia Yesu, sa anu ma le, oiga, manoni la, Amen. Sa anu ona rona nau ina ia, maua mai se whamania, Au alu le neti napa mai sa tatai e ia le whanu rea. O le whanu tau le tā. O le whanu e manoni, e siri atu. Au tatai e fo ia le neti napa. Whai mai sa upu ai nona la upu. Ma solo ai mai o Yesu. Ai whai mai na ua uma na solo mai o Yesu. Sa whamanuia a Yesu tina. O le winga o tana lea, mai sa alu le tina. Male manongi lea, sa saumai. E lei tupua le tina manongi lea. Ia mea sa, ia whai aile na goenga ia Yesu. Sa alu martina. Whapengā se la nona I raso. Se la nona foi de ngai whanau. Le manoni lea sa whalongolo ai le upua le tua. O te tali tonu la o le whanau ma manongi lea. Le aso le nega le ngata le whanau. Au tu te tele mai tu tau lai. Se nganga nai le fiafi le mori e tuai na sunga whawhirai. Tusa le upu wha marosi, tusa le whanau. O wa tau sanga wa lato matu oti. A le o tatu iei le aso, tai tonu a le awhamawia le tua. Tulanga le whanau. E o sida o ka lama fo i le aso.
se tu mai asina luas minute se tau fai ele se apa al fa na o tato fali dan tato au fa tasi ele ala fa o ba foi fole le upole tato maftanga le ya sa tau fa mabuia le tua le tu la e tato o sa le tit se tato o tato fali la o sa o dia e foi de yasu si se apa me de fa na o ele sua foi Yesu amen. Kaya kula sa mga sumalapangay na kagaman. Laka po awali ang mga pwede na lain sa mga tayo naman. Sililo matai pesamai matango fie o ele ali la ei o ile mama ia oele tupu, ia oele tupu. Fusia ile malama, le poni saua sola. Ngatetele siu fufonga, ngatetele siu fufonga. E ofo. Ofungia oe Pese mai e ofo Ofungia oe Eilo mai e ofo Ofungia oe Lo matai Ele mavai oia E tu mau whaavava Mai le amatanga E oile ngataanga Le atua toluta sipa ia Tama le alo le ngara Leona mata utia Le mamwe na fasia E ofo, ofo ngia oe E lo ali e se mai e ofo, ofo ngia oe E lo mai e ofo, ofo ngia oe Lo matai E sili lo
fungia oi Hey lo ma ye o fungia oi Lo mata sili sili le ali Lo mata le le oi le ali Lo mata uti lava oi Lo mata o fungia oi le ali Lo mata
working, it's not. You want me to go tell her? Floating. So is it not working? Esilo matai pesamai matango fie o ele ali la ei o ile mama ia oele tupu, ia oele tupu. Fusia ile malamalama, le poni saua sola. Ngatetele siu fufonga, ngatetele siu fufonga. E ofo. Fungia oe, pesemai e o